Сәлем алейкум. Юа Қырым телеканалда хаберлер жанлы яйында студияда Имран Усинов чалаша Қырымнен бағлы ең мұйым хаберлерден сіздеріне таныш етмеге азырмыз. Қырымда яғмурдан аққан суларны içmek için kullanmak teklif edilir. Судақтaki арт фестивалінде 2 инсан коронавирусқа yakalandı. Erşey 100 hakkında Олег Сенцов YouTube kanalının teşkilatçısı oldu. Poloniya baş naziri Mateusz Morawiecki Avropa ve Rusya arasında subetini faydasız dep saya. Bu haqda o öz Twitter sayfasında yazdı. O Avropa Rusya hakimiyeti düşman olğanını anlamak gerek dep saya. Gürcistan 2008, Kırım ve Donbas 2014, MH17, Salisbury 2018, Berlin 2019, Navalny 2020. Düşman rejiminin iş tutkanımızını anlamak için da ne kadar zulümlükler gerek. Subet işbirlik kompromis olarga bu sözler zıt keli. Bir hulasa çıkarmağa vakit geldi, dep yazdı o Twitter'inde Morawiecki. Ukrayna Kırım'ı azat etmek için halkara meydançıqqa tedbirler planlarını hazırlay. Bu haqda vaqtınca işgal etilgen topraklar boyunca vice-premier Alexey Reznikov haber etti. Onun sözlerine göre Ukrayna tarafı vaqt Kırım'daki siyasi mabuslarının meselesini көтере. Для того, щоб взагалі обговорювати питання окупованого Криму, в'язнів, які там утримуються, нам потрібен інший майданчик. Ми працюємо зараз спільно з Міністерством закордонних справ і з представництвом президента в Криму, безпосередньо з паном Корінєвичем і з паном Кулєбою. Ми спілкуємося на постійній основі. Зараз готуємо план, він вже на виході взагалі багатьох питань пов'язаних з деокупацією Криму, і в тому числі створення міжнародного майданчика по проведенню перемовин. Всі сигнали, які необхідні, міністр Кулєба посилає колегам своїм зовнішнім відомствам, зовнішньополітичним інших країн. Я спілкуюсь на постійній основі з послами інших країн. І, скажімо так, це на серйозному марші це питання. Це додатковий майданчик чи це майданчик? Так, окремий, да. Ukrayna Tış İşler Naziri Dmitro Kuleba beyanat etti. Ukrayna Belarus'un sözlerine değil de hareketlerine sert cevaplanacak. Bu haqda o online briefing vaxtında aytdı. Onun sözlerine göre bir retorikaga sözünün cevap verilecek, bir hareketke ise Ukrayna hareketinin cevap vermege hazır. Bunun beraberlikte Nazir Belarus'daki Ukrayna elçisi şimdi Kiyev'ge tevsileşmek için çağrılğanına hakkında aytdı. Що стосується заяв, знаєте, коли я сказав про жорсткі дії, ми будемо жорсткими діями реагувати на дії Білорусі, а не на слова Білорусі. Ми бачимо, як нагнітається, на жаль, з білоруського боку і з російського боку риторика, висуваються якісь абсолютно фантасмагоричні версії і стосовно начебто участі України в розхитуванні ситуації в Білорусі, що, звісно, є неправдою, і фантасмагоричні версії щодо отруєння Навального. То риторики дуже багато. Ми чітко реагуємо на ці речі. На кожну риторику буде відповідь словесна, а на кожну дію буде вже відповідь дієва. Тобто, наприклад, коли Білорусь віддала вагнерівців Росії, то це було ключовим моментом для ухвалення мною рішення про виклик посла на консультації. Координация Шурасының азасы Мария Колесникова, Rusия мұхалифет етекшісі Светлана Тихановскаяның Қырымға дайыр мевамыны таздықлады. Колесникованың сөзлеріне көре, Ақиқаттен Қырым Русия территориясы ұқуқи тарафындан есе Украинаdır. Бұны OLB.ua-ға білдірді. Ақ Русияда есе insanlar наразылық нұмайшыларға чықмаға девам етелер. Саба наразылықлары тамам университетлерде башлана. Мы с ребятами собрались, чтобы спеть песню из фильма «Лес Мизгабель», на английском языке адаптацию. Вот. Когда все началось, песню спели, не очень успешно, с огрехами, не хватило репетиции и прочего. Потом в университет ворвался ОМОН.
Студенттің анасы ректорға келіп университетте көтегіне насыл изген бергенлері ақында білмеге істей. На детей натравили убийц, карателей. Да еще без всяких опознавательных знаков. Охрана смотрит на это спустя рукава. 25 человек. Где мой ребенок, я не знаю. Два человека. Я не могу дозвониться до нее. Ақ Русия мектеплердегі полиция наразылық нумайшылар иштирагындан сықындыра. Выключи, пожалуйста, телефон из перезаписи. Почему? Потому что телефон... Значит, молодой человек, я вас предупреждаю, что если эту запись вы выложите в соцсеть... Апыс етувлері ве құветшілерінің әрекетлеріне бақмадан Ақ Русияде Лукашенконың режиміне қаршы наразылық нумайшылары әнде 29 күн битмей. Бүгін есе студентлер ве Ақ Русия шеркетлердегі наразылықларына сияси мабусларын азат етіп намус сайлавларını кечірмеге талабынен IT саадаки хадимлері қошыла. Саба отырышында Украин парламенттегі фарқлы фракцияларының депутатлары Ақ Русиядегі демократик құветлеріне қол тұтқанлар. Диктатор Лукашенка зливає Білорусь Путіну. Цього не можна допустити. Але кожного Алехандро зустріне Леді Гага. Так буде і цього разу. Живе Білорусь! Розбери тюрми-мури! Прагнеш свободи, то бери! Украина рақами трансформация назирлігі Ақ Русия IT мутихасысларына Украинаға көчіп Ақ Русия Жұмхуретіндегі истиқрарсыз вазиетінде қануни шекерінде çalışmaға ярдым етежек олған сайтына ишлетті. Аққан суларны топламақ ве ичмек ичон құланмаға теклиф етелер Қырымда ижалжілер. Ижалжілерден ялатылған Қырым Федераль университетінің алимлері енді бұл меселеде сайларына башладылар. Қырымның шымали құрған вақытта Женюпте есе орталықтыны яғмұрдан сон сув баса ве о деңізге ақып кете деп айталар Али оқу юртта. Көктебелде есе фаал Александр Талипов бойле суның чоқрағына ялада тапты. Обратите внимание, дождей нет, ничего нет. Ну вот сквозь камни, как фильтрующий элемент, вот это у меня под ногами камни разъезжают. Вот тут под ногами. Говно. Запах стоит. Я не понимаю, почему люди тут отдыхают. Вот мы нашли воду. Говорят, в Крыму нет воды. Опа. Надо же, смотрите. Забыли воду. Фу. Придется мне где-то дезинфицировать ноги. Ну вот так, легким движением ноги я нашел воду в Коктебеле. Ее можно использовать. Ну точнее уже кто-то использует. Представьте, сколько фильтрующего элемента тут в виде камней находится. Но вода бьет характерного мутного цвета и запахом. То есть где-то вот здесь вот закидали. Украинада кенеде антирекорд екабен 723 инсан соңки күн ішінде COVID-19-ға яқыланда 532 кіші қастаханелерге етқызылды. Бұл ақта Украина сағлық сақлав назир Максим Степанов хабар етті. Ең чоқ қайдатылген вилетлер Харьков, Одесса, Тернопіль, Львив, Чернівці, Ивано-Франкивск вилетлері ве Киев шәрі. Умумен пандемия башындан Украинада 131 бин қаста қайдатылды. 2761 кіші әлі қолды. Станом на 2 вересня 315 закладах охорони здоров'я, які надають допомогу хворим на COVID-19, в наявності 26 тисяч ліжок. Це ті ліжка, які вже надають, кількість ліжок, які вже надають допомогу хворим на COVID-19. При цьому в нас є резерв, в якому знаходиться 213 лікарень, в якому ще більше 9 тисяч ліжок, і загальна кількість ліжок по країні складає більше 35 тисяч. Кількість апаратів штучної вентиляції легень, які розташовані в всіх лікарнях, становить біля 4 тисяч. Наразі задіяно 227 апаратів. Ишғал етілген Қырымда да 43 инсан коронавирусын қасталанды. Бұғақта ишғал жәкемет хабар еті. Ишғал етілген Ярамадыда ел башындан 2625 адам COVID-19 қасталанды, 32 кіші өлді. Ишғал етілген Ақиярда есе 6 кіші соңки 24 саат ішінде қошылды. Умумен 536 кіші қасталанды, 19 инсан өлді. Судақ янында кечірежек Таврида арт фестиваліне кірмеге істегенлердің екісінде коронавирус қайд етілді. Бұл ақта Русия микробиологик ажанлығы хабар еті.
Иштиракчылар Ава лиманында коронавирусқа тест тапшырдылар. Нәтижелер позитив екен. Onun için оларны тедбірге кечірмеділер. Фестивальның açılышына 1376 insan келді. Қырымның ишғалжы башлығы Аксенов yüksek derecede азырлық режиміне деңішмелер көрсетті. Onun için бөлек тедбірлеріні кечірмеге разылық берділер. В целом ситуация в Крыму сейчас находится под очень серьезным контролем. Развернуты большое количество ковидных госпиталей и обсерваторы, где находятся контактные люди. И в настоящее время начинают открываться обсерваторы для лечения легких форм, которые можно лечить амбулаторно. Эршей бір мүйізлар ақында. Yazıcı Сергей Жадан, журналист Егор Соболев, вес сабық саясимабыз ve режиссер Олег Сенцов бераберлікте YouTube канал тешкіл еттілер. Саясет, женг, медениет, sevgi ve da çok mevzular bu YouTube kanalda müzakere edilecek. Tunev'in birinci онлайн video yayınlandı. На сьогодні перша програма. Ми страшенно хвилюємося. Власне, хвилюємося настільки, що вживу говорю один я, а мої друзі і колеги, вони насправді в записі. Вони це записали 3 дні тому, щоб вони хвилюватися. Загальна ідея, що дуже багато яких площадок, де можна обговорювати на серйозному рівні те, що відбувається нашою країною, а головне, що повинно відбуватися, тому що ми самі знаємо, які у нас відбуваються процеси, і якось ми не розвиваємось, ми або топчемось на місці, або стоїмо кудись рухаємося не в тій боці. І дуже б хотілося піднімати серйозні теми і виводити цю дискусію на більш високий рівень. Всі, хто це дивиться, всі, хто з нами знайомий або об'єднаний поглядами чи ідеями, будуть активними учасниками. І взагалі це буде не просто місце, щоб поговорити, а місце, щоб разом домовлятися і робити різні добрі речі. Ми хочемо робити це не у записі, а у прямому ефірі, тому що пряме спілкування, ці прямі коментарі, якісь, це все живе. Бүгін есемен сіздерден сағылықлашам. Facebook сайфемізге қошылыңыз. Suspilne.Crimea.com сайтымызда да зеде хаберлерінен таныш ола білесіңіз. Өзіңізге мұқайтылыңыз. Көрішкенже.